Yo, what's good, YouTube? Welcome back to the channel, and today we are checking out Labyrint, Ortens Favoriter. Yo, if I butchered that, I apologize. Let me know in the comments. But basically, I'm excited for this. I got told this is OG rap. This is like Sweden OG rap. So without further ado, let's check this out. Let's get it! Du lyssnar på Ortens Favoriter, din favoritstation i betongen med den bästa musiken. Och vi tänkte gå vidare med lite nice musik från Ghetto-Sverige. Fuck stressen, ja, cool som jamba-musiken. Pass på pressen och spola på alla rubriker. Lever som diametern, alltid mot trakternas. I feel like he's talking about the diameter and stuff. Is he always getting pulled back or lured back into the center, which is obviously the hood? Do you know what I mean? You try to go out, but then you find yourself all the way back into the center again. Maybe that could be it, I don't know. Pass på pressen och spola på alla rubriker. Lever som diametern, alltid mot trakternas mitten. Noggrann med min cirkel, problemskala räkna med min gata. Problem scale, real men in the street area, the hood maps. I'm assuming he's saying like, yo, problems get blown out of proportion when, you know what I mean, there's real men up in the streets. You know what I mean? More and more of them, man, you're going to get problems. Ops, you're going to get, you know what I mean, enemies, frenemies, whatever you want to call them. That's the hood maps, boy. You know what I mean? If you got too many ops, too many rivals, then you're going to get Pasadena. Let's just be real. Alltid mot trakternas mitten. Noggrann med min cirkel, problemskala räkna med min gatas area. Det är hood matematiken, det råaste gena grä. Blåsis i center, tuggarna som whiskers som katten själv får. Chilling like Whiskers, if the cat gets to choose, swears. Whiskers is obviously cat food, isn't it? So I'm assuming they might be saying like, yo, if the cat, it could be the ops. You know what I mean? If they get to choose, I'm going to eat you up. Meaning I'm going to try to delete you, unalive you. I don't know. I do not know. Råaste gena grä, blåsis i center. Tuggarna som whiskers som katten själv får välja svär. Dudes vatsar på isen, ortens favoriter. Shit, vilken känsla att få lyckas när man har kämpat och jobbat i motvind och undrat när det ska vända. Gått från undra om det överhuvudtaget någonsin kommer hända till att varje förort vi spelar i känns som hemma. Hey, all I'm gonna say is my guy's talking some real talk there. My guy's saying, yo, when you feel like you weren't gonna make it, but you made it, that feeling must be crazy. And he's like, you know what I mean? All of that hard work that I put in, it's a madness. You know what I mean? Man said to every hood we play, it feels like home. All right, brother. Yo, you might be traveling a lot, I ain't gonna lie. För många för att nämna, men jag passar på och nämner två. Gottsunda stället jag kommer från och Jakobsberg, Söderhöjden där jag glider. Skriver sidor om nutiden där Janko förblir en av ortens favoriter. Släpp dina vingar lillebroder, du så mycket mer än platsen som du bor på. Varnat med jag trycker ner, så låt ingen säga åt dig vem du är, vad du kan bli. Traktens svagaste kan växa upp till ortens favorit. Fram till släften ifrån Rosengård till Rinkeby till Hjälp och ducka faro typ som Mario på ett Man like stories dropping gems. Man saying don't let your hood define you. You could be more than your hood. Do you know what I mean? You don't have to be the statistic, or you don't have to be what they want you to be, like the media, how they project that you should be. He's like, yo, it's not about that, boss. So yo, shout out to him for that one, boy. I'm not gonna lie. And then you mentioned Rinkeby. I swear I've heard Rinkeby. I'm sure that's a part, like one of them hoods that there's been Pasadena in, you know what I mean? BB29 or one of them man there, drill artists that. But Rinkeby's been mentioned. Let's be real. Traktens svagaste kan växa upp till ortens favorit. Fram till släften ifrån Rosengård till Rinkeby till Hjälp och ducka faro typ som Mario på ett 8-bits Nintendo-barnsoldat. Citera vår... Sorry, but my guy's also saying, yo, ducking dangers like Mario. If anybody's played Mario, you know what going on, bro. You got people at the top of you trying to dodge that. You got some things on the ground trying to attack you as well. You're just jumping up and down, going crazy, trying to get them coins. Hey, come on. Och ducka faro typ som Mario på ett 8-bits Nintendo-barnsoldat. Citera våra ord på deras gator. Skicka kärleken tillbaka genom radioapparater. För i jorden var jag stjärna långt innan jag... Man like Alex, yeah? Come on, Alex. I was not expecting that voice, I ain't gonna lie. Skicka kärleken tillbaka genom radioapparater. För i jorden var jag stjärna långt innan jag var känd. Känner mig hemma överallt, så överallt gick man hem. Man said, first of all, I was a star in my hood a long time before I was famous. A long time before I was famous. You know what I mean? And he's like, yo, basically everywhere's my home. Everywhere feels like my home.
That's crazy. I ain't gonna lie, that's crazy. Jag var känd, känner mig hemma överallt. Så överallt gick man hem. Men så aldrig raden för något skämt. Sagt till Alby, skarpläcket och 7 och Frubingen. Alex är power, Alex är vilja. Alex och gatan kommer aldrig att skiljas. Allting du lärt mig kan aldrig försvinna. Du lät mig förlora för att lära mig att vinna. That's powerful, man. My guy saying like, yo, the hood taught me to lose so I can win, basically. You know what I mean? And he's like, yo, we can never part ways, man. The hood's in my heart for life. Do you know what I mean? Hey, come on, man. Come on, like, yo, you can live in a really dead place, yeah? You're not getting any benefits from it. But when you come out of it and you appreciate some of the lessons that you've learned by being in the hood or going through it, do you know what I mean? Like, you just can't explain it. There's certain things that you learn growing up in the hood, growing up near a hood, or whatever you want to call it. Priceless. You know what I mean? Priceless. Let's just say that. Alex och gatan kommer aldrig att skiljas. Allting du lärt mig kan aldrig försvinna. Du lät mig förlora för att lära mig att vinna. Pass på era recensioner och priser. Skiter i för vi är ortens favoriter. Alla vet finns inga flos i musiken, men det är lugnt så länge vi är ortens favoriter. Pass på era recensioner och priser. Skiter i för vi är ortens favoriter. Basically, my guy's saying, we don't do it for no money. We don't do it for no trophies. We don't do nothing. We just want to be the hood favorites, basically. Do you know what I mean? We do it for the culture. We do it for the culture. Oh, hey, all right. All right. Era recensioner och priser. Skiter i för vi är ortens favoriter. Alla vet finns inga flos i musiken, men det är lugnt så länge vi är ortens favoriter. Finns så många ställen som har gjort barn till denna ner. Öxnahaga, Österängen, Torpa till att börja med. Göte blev mitt hem sen Bellevue än idag. Kärlek till varje hoodie. I ain't gonna lie, this don's been around everywhere, boss. This guy's been around everywhere, boss. All right, man's well traveled. I ain't gonna lie to you. Göte blev mitt hem sen Bellevue än idag. Kärlek till varje hoodie, Gbg-stad. Ja, ni vet vad, uppväxt med resande. Så jag lever likadant, vi ses senare. Nu knegar man i huvudstaden, det big city monster. Så måste säga shoot i bagis, Jordbro och Farsta. Man mentioned George, bro. Yo, numero uno, we know that one. I know that one for sure, boy. All right. Hey. I huvudstaden, det big city monster. Så måste säga shoot i bagis, Jordbro och Farsta. They bump my lyrics in the whip, tell my rhythm on the strict one. Bro, this guy sound English, bro. Is that Peckham in the UK? Okay. Okay, let me shoot the bagis, Jordbro och they bump my lyrics in the whip, tell my rhythm on the strict. One of the fortunate few, Man said, I hope they pump it in the whip. Yeah. Man wrote them lyrics on the strip. That's hard. I ain't gonna lie. I ain't gonna lie. Hope they bump my lyrics in the whip, tell my rhythm on the strict. One of the fortunate few to forge a future off the bricks. Sit on the stairs, writer, council estate rhymer. Baptized in a fire with still no love for Aina. I love to see my hood good, but I can only vision it. Get padlocked in madness if you can do division with whatever you get your hands on, depending on what the grams on. From Peckham to Västerås, my feet are what I land on. Basically saying like, yo, throughout all of the struggle, whatever, yeah, man's not gonna fall on my backside. I'ma land on my feet. Whatever the trials and tribulations man like Pace goes through, I will land on my feet. And that's all you can ask for, bro. Yeah, I mean, you're gonna take L's, but yo, as long as you land on your feet and you hold it, yeah, I mean, a little bit of wind, just take it back a little bit, but calm. You know what I mean? You're good for another day. Let's do it. What the grams on, Peckham to Västerås, my feet are what I land on. Kom hit från Kuba när jag var 8, men fastna ändå kvar I hagen bland baxar. Alright, so this is Danny M, yeah? And I'm sure that he was in one of the tracks and someone said, yo, you forgot him off. I think it was a sub actually, said like, yo, you forgot him off the thing. And man's from Cuba, went to Sweden when he was 8. Alright. And he's among robbers, and I think that's meant to be burglars. I think it's been translated wrong. Kom hit från Kuba när jag var 8, men fastna ändå kvar I hagen bland baxare, bufflare, uppväxt bland gatubarnen. Hängde vid Tabel, lilla Kurdistan och Arabdalen. Hassla para vid gamla där, röktes ut vid basketplanen. Nu hör jag min musik I bilarna som bränner runt, eller från ungarnas lur när jag tar 5:ans buss I trappen. Man said he's hearing his music in cars driving about,
and on the famous number, well, not the famous, but the number 5 bus in it. All right. Killarna som bränner runt, eller från ungarnas lur när jag tar 5:ans buss. I trapporna hänger kuttas och grabbar becknas ut. Stenhagens favorit, 752 är vad jag reppar upp. Pass på era recensioner och priser. Skiter i för vi är ortens favorit. Alla vet, finns inga flows i musiken, men det är lugnt så länge vi är ortens favorit. Pass på era recensioner och priser. Skiter i för vi är ortens favorit. Alla vet, finns inga flows i musiken, men det är lugnt så länge vi är ortens favorit. Jag har bott där i G-sunda sen jag var liten. Yeah. Yo, my guy's coming with some different flow, boy. I thought I was listening to some reggae right there. I ain't gonna lie. Bott där i G-sunda sen jag var liten. Yeah. Spenderat min tid oftast nere på jeepen. Oh, yeah. Även om allting kan vara knas. Yeah. Så kommer jag alltid. That's what I was saying. Literally, it can be mad. You can experience some mad stuff, but yeah, I mean, the hood is always, you're always gonna return now and again. Like, is it wise to return? Probably not. If you're on some madnesses and you've been doing madnesses in the hood, yo, you need to leave and just not go back. But for people that ain't been doing madnesses and you just live there and you just know what going, you know what I mean? You always want to go back now and again. Do you know what I mean? It's crazy. It's absolutely crazy. Så kommer jag alltid att komma tillbaks. Alby ungar är som Gottsunda barn. Ghetto-folk, varje stad har minst 100-tal. Och varenda en pumpar labyrint i slummen idag. Aki, ortens favorit MC, jag svär på. Yo, why is he saying Aki, the hood's favorite MC? Obviously, this must be him, yeah? But like, I swear on the Junkie's great. Man, guy's not that confident, bro. Or is that, or he's doing some smart rhyming? But yo, if someone's telling me I swear on the Junkie's grave, yeah, then I ain't trusting that. I ain't gonna lie to you, man. Och varenda en pumpar labyrint i slummen idag. Aki, ortens favorit MC, jag svär på pundarnas grav. Och de är för många, tragiska livsöden. Droger förstör många när de säljs där på hörnet från bandstors. Nah, he's talking sense on that one, boy. Yeah, I mean, they do cause a lot of issues, but you also have to argue that people make choices. Yeah, I mean, people make choices, and you just gotta let people make choices sometimes. It's a bit mad. It is a bit mad, but it's the truth. Aki, ortens favorit MC, jag svär på pundarnas grav. Och de är för många, tragiska livsöden. Droger förstör många när de säljs där på hörnet från Bandstolsvägen, Stenhammar förbi flöjten. Vi möts på Albyvägen eller syns på höjden. Jag minns när ortens favorit var Ken Blues och Latin Kings. Chapper nu på tiden är det stor labyrint. Man mentioned Store and Labyrint. All right. Store was that Don was saying like, yo, don't be defined by your hood. You could be more than your hood. The weakest person can be a major thing. Do you know what I mean? So, hey, come on. Malmo, I swear that's one of the little suburb things, like far out. Yeah, Malmo. Favorit var Ken Blues och Latin Kings. Chapper nu på tiden är det stor labyrint. Så bara rulla upp en till. Nu får brussan det familj. Om det gäller mamma, pratar mugga brussan på remix. Ge på trapphus, källare. Omgården kan känna det. Det påminner om någonting för länge sedan. Checka mig från området. Bättre känt för postkoden 232. Folk kan relatera fast de är så långt från det. Jag växte upp här, tog mitt första steg här. Sa mitt första Jacko, bro. Yo, I'm down for this guy, boy. Fast de är så långt från det. Jag växte upp här, tog mitt första steg här. Sa mitt första ord och gatan blev min bror. Idag jag gör musik i Redline med mitt crew. Labba babba reppa Gottsunda och alla andra sorter. Vi har ett band mellan oss som ni aldrig kommer att förstå. Nej, vi har delat sorg, skratt, blod, tårar. Do you know what? I think that's the key part about it as well. Do you know what I mean? People that have been on the street life, the gang life, all that madness life, yeah, they have that bond because they've literally, what you're saying, shared sorrows, laughter, blood, tears, and losses. Do you know what I mean? And if you think about gang life and all that madness, yeah, you're getting some really crazy like wins and happy times. You know what I mean? When you're blowing up, you're doing your thing, you're shutting your stuff, going crazy. You know what I mean? You're seeing that bag, you're catching that bag. But then the times are when the ops then start drilling on you. It's getting a bit techie when you're having to go to more funerals than normal.
Do you know what I mean? So, yo, he has got a point now, I ain't gonna lie. Kommer att förstå, nej. Vi har delat sorg, skratt, blod, tårar och förluster sen vi var små. Så pass på era recensioner och priser. Skiter i för vi är Ortens favoriter. Alla vet finns inga plus i musiken, men det är lugnt så länge vi är Ortens favoriter. Pass på era recensioner och priser. Skiter i för vi är Ortens favoriter. Alla vet finns inga plus i musiken, men det är lugnt så länge vi är Ortens favoriter. Yeah, shout out to these man, boy. Cheese! All I'm gonna say is that was a banger. I kept you here for long enough. But yo, shout out to you, man, for recommending this one, boy. Because yeah, that was a vibe. It felt like positive vibes as well. Do you know what I mean? People that are growing up in a struggle, basically saying that, yo, I'm doing this for the culture. Trying to better the community, trying to better our lives or whatever. Sharing their struggles, you know what I mean? How they felt, what they've done. Basically reminding people like, yo, you're born into situations calm, but it doesn't stop you from getting out of those situations. So I thought that was a powerful track, man. I really like that. I'll be adding this to my playlist for sure. It's a banger. It's a chill one. Do you know what I mean? And it's just positive. It's positive. That's what we like to hear. Positive music. You know what I mean? But yo, let me know what you guys thought in the comments. And yeah, please remember, like, comment, subscribe, and I'll catch you guys next one. Peace!